sa konversasion la. Sa se Allah subhanahu wa ta'ala, ser frer, ser. Ki kiksoz mo kapav dir, mo'nn koze. Dan enn marenwar, mo'nn trankil. Allah inn trouve, wi, non? Allah inn trouve mwa, ser frer. Allah subhanahu wa ta'ala inn tann mwa, wi, non? Li inn tann mwa, ser frer. Kalite kreater sa? Ki plas ki mo ete lor later ki Allah pa'nn trouv mwa alor? Ki parol ki mo'nn dir ki Allah subhanahu wa ta'ala pa'nn tande? Avan dernie ayat ki avek nou, ser frer, ser, se dan soura 22, soura Al-Hajj, ayat 61, kan Allah subhanahu wa ta'ala pe fer nou konn lor bann aksion ki li fer, ذلك بأن الله يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل. Sa se parski Allah subhanahu wa ta'ala limem ki fer lanwit rant dan lizour, se limem ki fer lizour rant dan lanwit, vedir li fer enn vinn apre lot. Allah subhanahu wa ta'ala pe koz lor lakreasion. Answit li dir, وأن الله سميع بصير. E Allah subhanahu wa ta'ala, li tann tou, li trouv tou. O Allah, to pe koz lor lakreasion, be kouma enn sel kout to net sanze? Non, ser frer, ser, pou enn selwi ki ena iman, nou kone ki enn fatha pa vinn par azar dan Koran. Enn waw pa vinn par azar dan Koran. Si sa se bann let, zot pa vinn par azar dan Koran, non, nou Kreater pa pou vinn par azar dan lafin enn ayat. Kifer li pe koz lor lanwit, lizour, lizour la pe vinn apre lanwit, lanwit la pe vinn apre lizour, zot pe ale koumsa. E Allah subhanahu wa ta'ala, li terminn ayat la par li dir, li tann tou, li trouv tou. An dot mo, o twa, selwi ki ena iman, kan to pe lir sa ayat la, kone aksion ki to pe fer lizour, mem to fer li dan aswar, Allah li tann tou, li trouv tou. O twa, selwi ki ena iman, parol ki to pe dir lizour, midi to pe lev to lavwa, to pe dir, kan to pou dir li minwi, dousman, Allah pou tann twa. Allah pou tann twa. Se pou sa ki li terminn sa ayat la par sa de non la. Fodre pa mo panse, wi, lanwit, lizour, fer nwar, fer kler. Me selman fer nwar, fer kler, sa pa vinn okenn diferans, pa amenn okenn diferans, pa amenn okenn difikilte pou sa Rab la, li tann nou, oubien li trouv nou. Se sa ki Allah subhanahu wa ta'ala, li terminn sa ayat la, ser frer, ser, par sa de non la. E dernie ayat ki avek nou, dernie ayat ki avek nou, ser frer, ser, konsernan sa de non la, se dan soura 31, soura Luqman, ayat nimero 28. Allah subhanahu wa ta'ala dir, ما خلقكم ولا بعثكم. Pe koz avek mwa la, pe koz avek mwa. Allah subhanahu wa ta'ala pe koz avek mwa, pe dir mwa, konn to Kreater. ما خلقكم ولا بعثكم إلا كنفس واحدة. To kreasion avek to rezireksion, li koumadir enn sel nafs. Nou, nou pe trouv ki de nos jours, si nou pou fer enn statistik, nou pou sey kont enn kout konbien dimoun ena, konbien dimoun finn ena, konbien dimoun pou ena, nou pou gagn de milyar, de milyar, de milyar. Be tou sa milyar ki nou pe panse kapav ena la, zot kreasion, koumadir Allah inn kre enn sel dimoun sa. Get sa Rab la, li pe koz konsernan li la. Se pa mwa zordi ki'nn dir sa. Li trouv dan soura 31, soura Luqman. An dot mo, 1400 an de sela, sa Rab la inn fini dir nou sa. Li pe dir nou koumsa, tou sa dimoun ki to pe trouve la, koumadir Allah inn kre enn sel dimoun sa. Li pa difisil pou li sa. Be kan demin li'nn mor, si ena pou refer li leve, koumadir li pe fer enn sel dimoun releve. Be li pou difisil. Kan demin to'nn mor par bom, kan demin to'nn mor, rekin inn manz twa, kan demin to'nn mor, inn anter twa Rister, inn anter twa dan kabal to mama, to'nn lager pou gagn sa kabal la, non, inn bizin anter twa bor marsan, me li pa fer okenn diferans, va. Pa fer okenn diferans. Pou bizin lev twa koumadir enn sel dimoun mem. Ki to ankor pe lager kabal to fami? Allah subhanahu wa ta'ala pe dir كنفس واحدة, koumadir enn sel nafs sa, to pou releve. Me selman sa ki avek nou, ser frer, ser, se terminezon sa ayat la. Allah subhanahu wa ta'ala dir, إن الله سميع بصير. Sertennman Allah subhanahu wa ta'ala, li tann tou, li trouv tou. O Allah, to pe koz lor kreasion, to pe koz lor rezireksion. Ok. To'nn dir nou koumadir enn sel nafs. Me ki relasion li ena avek tande, trouve? Ser frer, ser, sa Rab la, sa ki pe fer nou konpran, par li'nn terminn sa ayat la, par sa de non la, se ki pou li tann nou, dimoun, pou li trouv nou, koumadir li pe get enn sel dimoun, li pe tann enn sel dimoun. Subhanallah. Tou sa dimoun ki ena lor later la, tou aksion ki zot pe fer, sa Rab la, koumadir li pe get enn sel dimoun, li pe servi enn sel dimoun. Tou sa dimoun ki ena lor later la, tou sa travay ki sakenn pe fer la, koumadir sa Rab la pe get enn sel dimoun pe fer aksion. Se pou sa ki li terminn sa ayat la par sa de non la. Li finn koz lor lakreasion koumadir enn sel dimoun, li finn koz lor rezireksion koumadir enn sel dimoun, e li terminn sa ayat la pou li fer nou kone, e sertennman Allah subhanahu wa ta'ala li tann tou, sertennman Allah subhanahu wa ta'ala li trouv tou, kifer, parski o twa selwi ki ena iman, to panse to pe fer enn aksion, lot la pe fer enn aksion lekontrer de twa dan tel plas. Li pe koz angle, lot la pe koz ourdou, lot la pe koz sinwa. Tousala, tousala, koumadir Allah pe ekout enn sel dimoun. Tousala, koumadir Allah subhanahu wa ta'ala pe get aksion enn sel dimoun. Ser frer, ser, pena pli gran deskripsion pou fer nou konn nou Kreater, eksepte sa ki li, Allah subhanahu wa ta'ala, li finn fer nou kone konsernan limem. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، Ser frer, ser, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nou prezans azordi, parey kouma tou le vandredi dan sa ler la, se pou nou get bann non Allah subhanahu wa ta'ala, ki li Allah subhanahu wa ta'ala finn fer nou kone, ki li swa dan Koran, oubien par parol Leprofet sallallahu alayhi wa sallam. Ser frer, ser, kan nou pe dir bann non Allah subhanahu wa ta'ala, pou enn selwi ki ena iman, se mo rant dan lapo, mo rant dan leta, se ki atraver sa non la, mo pli konn mo Kreater, se kisannla. Mo rant dan sa lapo ki atraver sa bann non la, mo pou pli konn, kan mo pe dir Allah, se kisannla. Kouma nou finn deza dir li, kisannla kapav fer nou pli konn Allah, eksepte limem li, Allah subhanahu wa ta'ala. Kan limem li inn explik konsernan li. Kan limem li, Allah subhanahu wa ta'ala, li finn fer nou konn so bann non, so bann kalite. Ser frer, ser, pou azordi, inshallah, kom introdiksion de sa ki avek nou, se enn rapel de sa ki nou finn pran semenn pase. Semenn pase, le non ki ti avek nou, se Al-Basir. Al-Basir, kan nou get li an premie dan fason ki touletan, alhamdulillah, nou pe vini, kan nou pran so signifikasion mem, dan langaz arab, basara yubsiru, se sa kalite ki ena dan enn dimoun ki permet li pou trouve la. Sa basar, kalite ki dan enn dimoun pou permet li pou trouve. Ser frer, ser, nou ti presiz bien, ofet, nou pa koz konsernan manm ki fer li trouve la. Nou pa pe koz lizie, me nou pe koz lavi, se de kiksoz. Parski ena dimoun, ena lizie, li pa trouve. Pa neseserman kan enn dimoun ena le manm, vedir li oblize trouve. Kan nou pe koz konsernan Allah subhanahu wa ta'ala Al-Basir, a okenn moman, ser frer, ser, nou pa pe koz lor lizie, me selman nou pe koz lor sa kalite ki sa Kreater la, li, li trouve. Ser frer, ser, nou finn get so mansion dan Koran, ki sa non la, Allah subhanahu wa ta'ala, li mansionn li 42 fwa dan Koran. Kan nou pe dir 42 fwa, wi, li posib nou pas lor le non Al-Basir, me selman li pa pe refer a non Allah subhanahu wa ta'ala. Or donk, pou enn selwi ki ena iman, se bazan lor kontex, lor konpreansion de sa aya ki li pe lir la, li pou kone Al-Basir isi, li vedir enn parmi bann non Allah subhanahu wa ta'ala. E kouma nou ti dir li osi, alhamdulillah, se ki fasil, parmi bann fason fasilman pou nou gagn li, se ki li trouv alafin bann aya. Le non Al-Basir, antan ki enn non Allah subhanahu wa ta'ala, ser frer, ser, kouma bann savan finn explik li, pli sinp, pli fasil, se ki Allah subhanahu wa ta'ala, li trouv sa fourmi nwar ki lor enn ros nwar dan mare nwar la. Kouma nou dir, se pa enn expresion sa, me li deza enn hadith. Kot Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fer nou konn konsernan pli ti shirk ki ena. Bann savan finn pran sa hadith la pou explik nou ki mem sa fourmi la, kan li dan sa fason la, Allah subhanahu wa ta'ala Al-Basir pe trouv sa fourmi la. Kouma nou ti dir ki, ofet, nou gramatin kan nou leve, fodre nou alim lalimier dan lakwizinn pou nou trouve konbien fourmi inn rant dan po disik. Me selman li, Allah subhanahu wa ta'ala, li fini trouv sa fourmi la. E parey koumsa mem, ser frer, ser, nou ti get sa nom la, Al-Basir, lefe ki li fer lor enn selwi ki ena iman. E kouma nou ti dir, ki pena personn ki kapav fer nou konn nou Kreater, exsepte li, Allah subhanahu wa ta'ala, kouma li finn explik nou konsernan limem. Kouma par exanp, kan Allah subhanahu wa ta'ala pe dir nou dan Soura Al-Hajj, "Yuliju al-layla fin-nahari wa yuliju an-nahara fil-layl." Allah subhanahu wa ta'ala, se limem ki fer lanwit vinn apre lezour, li fer lezour vinn apre lanwit. Answit, Allah subhanahu wa ta'ala, li terminn sa ayat la par As-Sami'ul Basir. Kan nou get lanwit, lezour, answit nou get terminezon ayat la, nou kapav poz kestion, "O Allah, be As-Sami' Al-Basir, ki li vinn fer avek lanwit, lezour?" Me selman pou enn selwi ki ena iman, li kone ki enn harakat pa vinn dan Koran par azar, exsepte li vinn dan so plas. An dot mo, ser frer, ser, Allah subhanahu wa ta'ala pe fer nou kone aksion ki nou fer dan lezour ek aksion ki nou fer dan aswar, li parey pou li, ha. Li trouv li. Li trouv li. Aksion ki nou fer dan gran lezour, aksion ki nou fer dan dernie nwarte ki ena, li parey pou Allah subhanahu wa ta'ala. Vedir kan mo al dan enn kwin bien nwar, mo pe koze, mwa mo pe panse, wi, mo pe bizin koz dousman, me malgre sa, Allah subhanahu wa ta'ala pe tande. Lefe ki sa fer lor nou iman antan enn krwayan, ser frer, ser, kouma Allah subhanahu wa ta'ala site dan Soura Luqman, kot li dir, "Wa ma khalqukum wa ma ba'thukum illa ka nafsin wahida." Sertennman zot kreasion, pe koz avek nou, nou kreasion, ek nou rezireksion, fer nou releve. Li koumadir enn sel dimoun sa. Koumadir Allah subhanahu wa ta'ala, li finn kre enn sel dimoun, e koumadir li ena pou relev enn sel dimoun. Pran depi premie dimoun ki finn mor lor sa later la, vinn ziska dernie dimoun ki finn mor lor sa later la. Pran selwi ki finn mor dan ler, selwi ki finn mor lor later, selwi ki finn mor anba lamer. Pou Allah subhanahu wa ta'ala fer zot revini, to'nn anter dan Rister, to'nn anter dan Bain des Dames, to'nn anter Bwa Marsan, kot to'nn antere. Pou Allah subhanahu wa ta'ala fer twa releve, koumadir li pe fer enn sel dimoun releve. Pou nou al konpran ki kalite li fasil pou li. Me selman se pa sa ki avek nou, se lafin sa ayat la, kan Allah subhanahu wa ta'ala, li terminn ayat la, ser frer, ser, par li dir As-Sami'ul Basir. O, donk sa Rab la pe fer nou kone pou li trouv nou, pou li tann nou, koumadir li pe trouv enn sel dimoun, koumadir li pe tann enn sel dimoun. Mo pe koze azordi, enn dimoun pe koze dan Lamerik, enn dimoun pe koze lor lalinn, enn dimoun pe koze dan soumarin. Pou Allah subhanahu wa ta'ala, koumadir li pe ekout enn sel dimoun, li tann zot tou parey. Pou Allah subhanahu wa ta'ala, koumadir li pe trouv enn sel dimoun. Pou nou al konpran, ser frer, ser, demin fodre pa mo panse ki, be get kot mo ete, mo get lot la kote, non. Dan Soura Luqman, Allah subhanahu wa ta'ala finn fini fer nou kone ki fason ki li tande, fason ki li trouv nou, koumadir li pe trouv enn sel dimoun. Ser frer, ser, pou azordi, inshallah, parmi bann nom Allah subhanahu wa ta'ala ki avek nou, se de nom ki vinn lor mem wazan, lor mem radikal, se le nom Al-Hakam ek le nom Al-Hakim. Al-Hakam ek le nom Al-Hakim. Premie kiksoz ki nou koumanse, mwa, selwi ki ena iman, mo kone sa se de nom Allah. Explikasion vinn apre. Mo kone sa se de nom mo Kreater. Al-Hakam ek Al-Hakim. Ser frer, ser, nou prosed dan fason abitiel. Premie explikasion ki vini lor bann nom Allah subhanahu wa ta'ala, se so signifikasion dan langaz arab. Kan nou get sa de nom la, nou pou trouv ki le de, zot vinn depi trwa let radikal parey. Trwa mem let. Hakama. He, kaf avek mim. Tou le trwa nom, Al-Hakam ek Al-Hakim, le de, ser frer, ser, zot sort depi sa trwa let la. Pena katriem. Sa trwa let la, ser frer, ser, dan langaz arab, vedir anpese. Anpese. Anpes enn kiksoz. Hakama. Kan nou pran sa trwa let la, nou met zot ansam. Kone dan langaz arab, ser frer, ser, pou bizin ena enn anpesman la. Pou bizin ena enn anpesman. Se pou sa ki Al-Hakam ek Al-Hakim, dan langaz arab, li ve dir enn lot nom ankor, Al-Hakim, ki ve dir enn ziz. Res avek trwa let la kote langaz. Hakama ve dir anpese. Kan nou get le nom Allah subhanahu wa ta'ala, Al-Hakam, Al-Hakim, nou pran li kote langaz, li ve dir enn ziz, li anpes enn kiksoz. An dot mo, dan din, kouma Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, kan li dir, "Iza hakama al-hakim", kan enn hakim donn enn zizman. Dan din, dan langaz arab, al-hakim ve dir enn ziz. Be ki relasion ena ziz avek anpese? Ser frer, ser, dan verdik enn ziz, ena de posibilite. Swa li anpes nou, swa li inpoz lor nou. Si li anpes nou, li kler, nou fini gagn li devan nou. Li anpes nou. Apartir zordi, to pa gagn drwa fer sa. Swa li inpoz lor nou. Kan li pou inpoz lor nou, bazan lor enn kiksoz ki mo pa ti gagn drwa fer, mo'nn al fer. Enn anpesman. Mo pa ti gagn drwa fer, mo'nn al fer, donk li inpoz lor mwa, to ena pou fer sa apartir zordi. Se sa. De la nou pe trouv ki li swa dan nom ki finn gagn depi enn personn ki pou amenn hakama, nou pe gagn le nom Al-Hakim ki ve dir enn ziz dan din, enn ziz ki fer, li finn et derive depi sa trwa let la, ser frer, ser, parski enn ziz, kan li donn so verdik, swa li pou dir anpes nou fer enn kiksoz, swa li pou obliz nou pou fer enn kiksoz. E kan li pe obliz nou fer enn kiksoz, se bazan lor enn anpesman ki nou finn al tom ladan. E trwaziem, dan kote langaz, ser frer, ser, sa trwa let la kan zot vinn ansam, sa trwa let la kan zot vinn ansam, li ve dir enn kikenn ki ena hikma, lasazes. Al-hikma. Hikma, ser frer, ser, nou dir bien, isi li finn vinn avek T al-maftouha, ve dir sa T, B, T, me ofet nou met avek enn T tamarmouta. Li vinn avek enn T tamarmouta. Ser frer, ser, de la nou pe gagn trwa. Enn se anpese. Deziem, depi sa nom la mem dan langaz arab ki nou gagn Al-Hakim, enn ziz. E trwaziem, depi la mem ki nou gagn lasazes, al-hikma, sa kote langaz. Sa trwa, sa de nom la pou bizin zwe avek sa bann kiksoz la mem. Parski sa, se sa labaz. Labaz de nou din, Allah subhanahu wa ta'ala kan finn desann Quran an arab, pou enn selwi ki ena iman, nou konpran li dan sa fason la. Allah subhanahu wa ta'ala finn swazir langaz pli fasil pou li fer nou kone, pou li fer nou konpran ki li pe oule, ki li pe atann depi nou antan ki so serviter. Donk, se pou sa ki a sak fwa nou pran bann nom Allah subhanahu wa ta'ala dan langaz arab, parski sa se labaz. Apartir de la, ser frer, ser, nou vinn lor deziem etap, se zot mansion dan Quran. Sa de nom la, Al-Hakam, Al-Hakim. An premie, nou koumans par Al-Hakam. Al-Hakam, ser frer, ser, li mansionn enn sel fwa dan Quran. Li mansionn enn sel fwa dan Quran, se dan soura 6, soura Al-An'am, ayat 114, kot Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Afa ghayra Allahi abtaghi hakama." Koumansman ayat la mem. "Afa ghayra Allahi abtaghi hakama." Eski enn lot apar Allah mo pou pran kom enn hakama? Hakama, isi li finn pran sa alif la, lakoz li finn vinn obze. Lakoz li finn vinn obze. Mo pe pran kisannla? Enn hakama. Li vinn obze. Ser frer, ser, se sel plas dan Quran ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn mansionn sa nom la, Allah subhanahu wa ta'ala finn anrezistre li dan soura 6, soura Al-An'am, li finn sit sa nom la antan enn selwi ki, letan nou get so signifikasion, nou pou al konpran ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam pe adres avek bann ki alantour de li. Eski enn lot apar Allah zot pe fer mwa pran kom enn hakama? Hakama ki ve dir? Wi, kan nou pou get so signifikasion, nou pou trouv li ve dir ziz. Me selman, Allah subhanahu wa ta'ala isi, kan li pe amenn ziz la, fodre nou kontign ayat la pou nou al konpran. "Wa huwa alladhi anzala ilaykumul kitaba mufassala." Se li ki finn desann enn liv detaye. Nou gete alor, ki ziz ki Allah pe dir isi? Se ziz zour qiyama ou ziz bann lalwa ki linn fini mete dan Quran? Allah subhanahu wa ta'ala, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe dir, eski mo pou pran enn lot ziz apart Allah? E pourtan se limem ki finn desann enn liv an detay. Se limem ki finn desann enn liv detaye. Vedir so bann lalwa detaye ladan. Kan nou gete ki ziz ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam pe dir, ziz ki Allah subhanahu wa ta'ala pou ete zour Qiyama? Non. Parski lefe ki li finn koz konsernan sa liv la, donk ki ziz li pe koze la? Li pe koz sa ziz ki finn met bann lalwa ki ena dan Koran. Ser frer, ser, sirtou nou dan nou pei ki nou ete, li pou boukou pli fasil pou nou konpran li. Kan ena pou amann lalwa, kisannla ki pou amann sa? Minis Ledikasion. Kan pou bizin amann lalwa, kisannla pou fer sa? Minis Spor? Oubien inn bizin vot enn Attorney General, enn selwi ki konn lalwa, li pou aplik lalwa la, lerla li pou pase, et cetera. Be ki, kouma sa? Kifer? Parski li konn lalwa. Answit lalwa la vote, li vinn an viger, li rant dan Konstitision Moris. Ah, sa nou konpran li parski nou trouv li devan nou. Me avan sa, konpran lalwa Allah se kwa alor? Lalwa Allah subhanahu wa ta'ala, kot li ete, ser frer, ser? Li dan Alhamdulillah ziska Minal Jinnati wan Nas. Li ladan la, li ladan la. E Allah subhanahu wa ta'ala, limem pli gran ziz, li fini met tou lalwa ladan, wi non? Tou lalwa ladan. Tou lalwa ladan. Sa ki ou rode, eksepte li ladan. Ma farratna fil kitabi min shay. Allah subhanahu wa ta'ala dir, nou pa'nn bliye nanye dan sa liv la. Nou pa'nn bliye nanye dan sa liv la. Kan Allah pe dir nou li pa'nn bliye nanye, ki ou pe atann pou rode ankor ladan ki ou pa pou trouve? Ki ou atann, ki nou pe atann pou nou al rode ladan, ser frer, ser, ki nou pa pou trouve? Nou kontigne, ser frer, ser. Deziem nom ki nou finn pran ki atase avek Hakama, se Al-Hakim. Al-Hakim, touzour nou res avek so mansion dan Koran. Allah subhanahu wa ta'ala sit li 94 fwa dan Koran. Nou pou trouv enn la sit enn sel fwa, me nou pou trouv Al-Hakim, li sit 94 fwa dan Koran. Kifer, ser frer, ser, san okenn dout, kan nou pou get diferans ki ena, nou pou al konpran kifer Lekreater, dan so sazes san limit, li finn amenn enn boukou fwa plis ki lot. Seki Al-Hakim, li derive depi selwi ki finn met bann lalwa. Al-Hakim, selwi ki finn ena bann sazes, al-hikma. Se pou sa, ser frer, ser, nou res avek mansion ki ena dan Koran. Nou pou trouv, par exanp, dan soura 2, soura Baqara, ayat 228, kan Allah subhanahu wa ta'ala pe koz lor bann madam ki gagn talak. Wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru. Bann madam ki gagn talak, lalwa ki vinn lor zot, trwa period de hayd zot bizin respekte, et cetera. Sa lalwa la. Me selman sa ki avek nou, se get lafin ayat la. Get lafin ayat la. Allah subhanahu wa ta'ala ki dir, "Wallahu azizun hakim." Aziz. Al-Aziz, alhamdulillah, nou finn pran li. Hakim. Hakim vedir selwi ki finn met sa lalwa la. Answit, Al-Hakim, isi, si nou get so tradiksion, li finn met li wise. Vedir enn saz. Vedir dan sa lalwa la, ena tout sazes, wi non? Me la, nou pa ankor rant dan explikasion la, ser frer, ser. Nou kontant nou avek so mansion dan Koran. Parey koumsa mem, par exanp, dan soura 4, soura Nisa, ayat nimero 11, kan Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, "Yusikumullahu fi awladikum, lizzakari mithlu hazzil unthayayn." Allah subhanahu wa ta'ala pe konsey zot lor so bann zanfan. Pou enn garson gagn de fwa enn tifi, sa pa avek nou aster la, inshallah, dan kelke minit pli tar, sa pou vinn avek nou. Me selman get ayat la par ki termine. Inna Allaha kana aliman hakima. Get hakim kot vini. E koumsa mem, ena ankor 92 plas, ser frer, ser, dan sa Koran la, Allah subhanahu wa ta'ala pe koz konsernan limem. Sa Kreater la pe fer nou kone ki li, Allah subhanahu wa ta'ala, li Al-Hakim. San okenn dout, ser frer, ser, pou enn selwi ki ena iman, kan nou konn Hakama, Al-Hakam, se enn nom Allah. Al-Hakim, se enn nom Allah. Hakam, he, kaf, mim, li vedir anpese. Kan li vedir anpese, Al-Hakim, parski li finn gagn letit ziz, li anpes bann kiksoz. E depi Hakama mem, nou gagn hikma, sazes. Nou pran so langaz arab, nou get bann mansion ki li vini dan Koran, ser frer, ser, de la, apartir de la, li vinn pli fasil pou bann savan, zot finn amenn so bann signifikasion antan ki enn nom Allah subhanahu wa ta'ala. Par exanp, dan sa ayat ki nou finn pran la, Ibn Jarir rahimahullah, li dir, "أفغير الله أبتغي حكما؟" Eski enn lot apar Allah mo pou pran kom enn ziz? Li explik sa ayat la par li dir, mo pa kapav transgres e sot limit so lalwa. Vedir Allah so lalwa, kifer? Kar pena okenn lalwa pli zis ki pou so lalwa. Pena okenn lalwa. Pena okenn lalwa, ser frer, ser, ki pli zis. Vedir li pou amenn lazistis pou zot tou. Ki li swa pou enn krwayan, ki li swa pou enn non-krwayan, ki li swa pou enn misie, ki li swa pou enn madam, ki li swa pou enn gran dimoun, ki li swa pou enn zanfan, pena okenn lalwa ki pli zis. Parski Al-Hakim dan nou din, li vedir ziz e li vedir selwi ki ena sazes. Toulede vinn dan enn sel dimoun kan li gagn sa nom Hakim la. E pou nou, kisannla ki Al-Hakim? Se Allah subhanahu wa ta'ala. Vedir Al-Hakim, li le ziz, e Allah subhanahu wa ta'ala, anmemtan ki li ete, li selwi ki ena sazes. An dot mo, kan li met enn lalwa, li met enn lalwa par so sazes, li pou met enn lalwa antan ki enn ziz. E li kontign, li dir, e pena personn pli veridik dan parol kouma li, Allah subhanahu wa ta'ala. Ser frer, ser, konsernan sa ayat la mem, nou trouv bann savan kontign explike, par exanp, Imam Qurtubi, rahimahullah, li dir, "والمعنى أفغير الله أطلب لكم حاكما." Li dir, signifikasion sa ayat la, eski se enn lot ki Allah ki mo pou pran kom enn ziz pou zot? Li pe koz lor later la. Vedir demin kan ariv enn kiksoz, eski nou pou al rod enn lot lalwa, enn personn ki finn met enn lalwa, e nou kit Allah subhanahu wa ta'ala? Nou kit bann lalwa ki Allah finn mete? An dot mo, isi, li pe amenn sa ayat la dan enn sans ki Hakim, se Allah subhanahu wa ta'ala, selwi ki finn fini met tou lalwa ki nou panse. Tou lalwa ki nou panse, Allah subhanahu wa ta'ala finn fini met li. O donk, twa selwi ki ena iman, demin kan to dan enn sitiasion, pa kit lalwa Allah. Retourn ver lalwa Allah, parski Al-Hakim, se li ki finn met sa lalwa la, ek Al-Hikma, li dan li, li finn met sa lalwa la avek tout sazes. E parey koumsa mem Imam Ibn Kathir, rahimahullah, li dir, kan Allah subhanahu wa ta'ala pe fer nou kone alafin sourat Tin, "أليس الله بأحكم الحاكمين." Alhamdulillah, nou lir li plizier fwa. Me selman reflesi lor so signifikasion. "أليس الله", eski se pa Allah, ahkamil, bi ahkami, ahkam, akbar. Akbar, Allahu Akbar. Kabir vedir gran, Akbar vedir pli gran. Hakim vedir enn kikenn ki zis, enn kikenn ki ena lasazes. Ahkam vedir enn kikenn ki pli zis, enn kikenn ki ena plis sazes. Eski se pa Allah subhanahu wa ta'ala ki pli zis dan tou bann ziz, ki ena plis sazes dan tou bann sa ki ena sazes? Min al-hakimin, opre tou bann hakim ki ena, se pa Allah? Ser frer, ser, se pa enn kestion ki Allah subhanahu wa ta'ala pe poz nou pou nou reponn, me selman zis pou nou reflesi. Se pou sa ki Ibn Kathir rahimahullah get li dir, se pa li, Allah subhanahu wa ta'ala, ki pli ziz, ki pli zis parmi tou bann ziz, e selwi ki pa les rien pase e ni li fer ditor kikenn. Sa dernie bout la ki inportan. E ni li fer ditor kikenn. Ser frer, ser, Allah subhanahu wa ta'ala dan soura 4, soura Nisa, li dir, "إن الله لا يظلم مثقال ذرة." Allah subhanahu wa ta'ala, li pa fer ditor enn lagrin atom. Li pa fer okenn ditor. Pli tipti ki enn lapousier, Allah subhanahu wa ta'ala pa pou fer personn ditor. Li pa pe koz avek zis bann ki ena iman. Non! Mem sa kafir la, mem sa zwif la, mem sa kretien la, demin si li finn fer enn aksion, Allah subhanahu wa ta'ala pou rekonpans li pou sa aksion ki li finn fer la. Pa dan axirat selman. Nou dir bien, pa dan axirat. Me selman li fer enn bonn aksion, li pou gagn so rekonpans. Li pou gagn so rekonpans. Allah pa pou fer personn ditor. Isi, Ibn Kathir, rahimahullah, li pe fer nou konn enn kiksoz bien inportan konsernan kan dan nou krwayans, nou pe aksepte sa Kreater la kom le ziz. Ser frer, ser, azordi nou kapav trouv ena enn ditor pe pase. Nou kapav get evennman, nou trouve, get sa, bann la dan difikilte. Wi, bann la dan difikilte. Sa inzistis la, sa ditor la, li pe vinn ant kreatir, kreatir, e non pa depi le Kreater anver so kreatir. Sa non. Sa fodre pa nou pans sa zame. Allah subhanahu wa ta'ala, li pa fer personn ditor. An dot mo, kan nou trouv enn inzistis pe pase lor later, se ant kreatir, kreatir sa. Me, si Allah subhanahu wa ta'ala pe permet sa arive, san okenn dout, ser frer, ser, selwi ki pe sibir ladominasion, Allah subhanahu wa ta'ala pou rekonpans li pou sa. Wi, nou pran lexanp, sa ki vivan avek nou. Letan nou gete sa ki pe pase dan Palestinn, pena okenn dout, nou leker gro. Nou anvi fer kiksoz. Me selman mo krwayans se kwa? Al-Hakim, selwi ki ena plis sazes. Al-Hakim, le vre ziz, se kisannla? Se twa, o Allah. Eski nou kapav dir Allah subhanahu wa ta'ala pe fer inzistis anver bann Palestinien? Eski nou permet nou dir enn parol koumsa? Non. An dot mo, nou dir, selwi ki ena plis sazes, li kone kifer li pe les zot pas dan sa sitiasion la. E sa ki nou kapav dedwir, se ki pena okenn dout, Allah pou rekonpans zot lor zot sitiasion, wi, non? Allah pou rekonpans zot. Donk, ser frer, ser, kan mo pou arive konpran bann sitiasion ki nou pe trouv alantour de nou, parski wi, li pou kre enn revolt dan nou, me selman fodre sa revolt la, li res andan nou, li pa vinn enn revolt anver le Kreater. Parski Allah subhanahu wa ta'ala, li Al-Hakim, selwi ki ena plis sazes. Allah subhanahu wa ta'ala Al-Hakim, selwi ki pou fer zizman. Be si par so zizman ek so sazes li pe permet sa pase, eski nou panse ki demin pou ena enn kikenn ki kapav dir, "Ayo, mo'nn sibir dominasion, mo pa'nn gagn nanye an retour"? Nou atann sa? Se pou sa ki Imam Ibn Kathir, rahimahullah, li terminn so explikasion par li dir, "Wa la yazlimu ahada." Allah subhanahu wa ta'ala pa pou fer personn, pa pou fer personn ditor. Allah subhanahu wa ta'ala pa pou fer personn ditor. Wi, ser frer, ser, demin nou lakaz, nou pe netwaye, dan pe netwaye, mo'nn tap ar latab. Dan pe kwi, delwil so inn sot lor mwa. Kone sa, si pa pas inapersi sa. Allah pou rekonpans mwa pou sa. Si enn gout delwil so inn al sot lor mwa, mo pou et rekonpanse. Letan nou get bann ki ofet, zot pe et blese, zot fami pe mor devan zot, Allah pa pou rekonpans zot? Kan selman mo pou konpran sa? Kan mo'nn konpran ki mo ena enn Rab ki le vre ziz. Ki le vre ziz, se li ki pou amenn vre zizman zour Qiyama. Ser frer, ser, kan nou finn get bann nom Allah subhanahu wa ta'ala, pwin pli inportan ladan se kwa? Se kan enn selwi ki ena iman, li get li dan fason ki bann savan finn explike, kot touzour Imam Ibn Kathir, rahimahullah, li dir, Al-Hakim, kan nou pe dir Allah subhanahu wa ta'ala Al-Hakim antan ki enn saz, fi af'alihi wa aqwalihi, dan so bann parol ek dan so bann aksion. Ki vedir enn saz? Dayer, nou pou vinn avek li dan kelke minit. Enn saz, se enn kikenn, ser frer, ser, kan li pe dir enn kiksoz, nou pou trouv so rezilta pli devan. Kan li pe fer enn aksion, nou kapav trouv sa, pena sans, pena sans. Exsepte apre kelke zour, kelke zer, kelke semenn, kelke mwa, nou pe trouv rezilta sa aksion ki li finn fer la. Isi, Ibn Kathir, rahimahullah, selwi ki finn amenn tafsir Ibn Kathir, li pe explik Al-Hakim par li dir, fi af'alihi wa aqwalihi. Allah subhanahu wa ta'ala, li zis, li saz dan so bann parol, dan so bann aksion. Fayada'ul ashya fi mahaliha bi hikmatihi wa adlihi. E li finn met tou kiksoz par so sazes avek so zistis. Tou kiksoz li finn met koumsa. An dot mo, demin mo'nn pran nesans dan enn plas parey. Kisannla finn oule sa arive la? Allah, Al-Hakim finn oule sa. Li finn oule mo pran nesans dan sa lakaz la avek tout zistis e avek sazes. Lakoz sa li finn swazir sa. Lakoz sa li finn swazir sa lakaz la. Azordi mo trouv mwa dan enn plas travay. Pourtan komie travay mo'nn rode? Kisannla finn oule mo gagn sa enn travay la, mo pa finn gagn lezot travay? Azordi mo trouv mwa, azordi mo trouv mwa, azordi mo trouv mwa. Be kisannla finn oule sa? Se Al-Hakim. Li finn oule sa arive par tout sazes e par tout zistis. Ser frer, ser, pou enn selwi ki ena iman, ki lefe sa fer lor nou dan nou lavi toulezour? Ki lefe sa fer lor nou dan nou lavi toulezour? Kan nou pe dir ki lefe sa fer lor nou, ki kiksoz nou pe dir? Kan mo'nn kone ki parmi bann nom Allah subhanahu wa ta'ala se Al-Hakam, parmi bann nom Allah subhanahu wa ta'ala se Al-Hakim, vedir pou ena Enn konsernan lasazes, pou ena enn konsernan anpesman, pou ena enn konsernan met lalwa, pou ena enn ki apel antan ki enn ziz zour Qiyama. An dot mo, letan nou anglob letou, nou rezim li dan de kiksoz. Enn lalwa, deziem sazes. Enn lalwa, kan nou pe koz lor sa de non la, tou pou zwe lor bann lalwa ki ena. Ek deziem, li pou retourn lor sazes Allah subhanahu wa ta'ala. Premie etap, premie lefe ki sa fer lor nou, ser frer, ser, se zizman, lalwa. Allah subhanahu wa ta'ala, li bizin zis pou Allah. Pa met okenn asosie ladan. Me la, aret enn moman. Ofet, touletan nou finn tann dir shirk, se kan nou met asosie avek Allah dan ibadat. Fer namaz pou fer Allah plezir. Gard roza pou fer Allah plezir. Donn sadaka pou fer Allah plezir, pa fer dimoun kone, shirk, tousala. To pe fer aksion bann ti shirk, riya. Alhamdulillah, nou kone. Me selman, se pa zis sa tousel. Pran enn lot lalwa, vinn met ansam avek lalwa Allah, ser frer, ser, lalwa din, Allah subhanahu wa ta'ala finn interdi nou sa kiksoz la. Wi, finn interdi nou. Azordi, kan mo get sa ki lalwa din inn donn mwa, mo pe trouv li enn tigit, enn tigit, tigit. Enn ti, tro tigit. Donk, ki mo dir, bizin get lalwa Moris enn kout ki dir lor la. Kot trwa pie ete, kot, an. Ofet, kan to finn fini pas par lalwa Allah, to'nn trouv ki to pe al gagn pli tigit. Donk, a se moman la, ki to rod fer? To rod sime sorti. Sa bizin get enn avoka pou sa, sa. Wi, pou defann mo drwa, pou rod mo hak, mo gagn drwa rod enn avoka. Me selman, ser frer, ser, si mo kone lalwa Allah subhanahu wa ta'ala ki finn dir mwa antan ki enn fi, antan ki enn madam, to pou gagn zis enn witiem, to pou gagn zis enn kar, to pou gagn zis lamwatie de sa ki to frer gagne. Lalwa Allah sa. Letan mo trouv sa, enn tigit tro tipti, mo va get avoka. Mo fer enn affidavit. Be avan, pourtan to enn dimoun to fer namaz, to gard to roza, avan ki to prosed lor la, get Allah subhanahu wa ta'ala ki dir nou dan soura 18, soura Kahf, ayat nimero 26. Qulillahu a'lamu bima labithu. Fer zot kone, Allah kone. Vedir li pe koz konsernan, Allah subhanahu wa ta'ala pe koz konsernan bann abitan lakav. Me sa ki avek nou ladan, se dernie parti sa ayat la, kot li dir, ser frer, ser, se ayat 26 sa. Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Ma lahum min dunihi min wali." Zot pa pou ena okenn konpagnon. Zot pa pou ena okenn wali, okenn konpagnon. "Wa la yushriku fi hukmihi ahada." Pa met okenn asosie. Yushrik. Get Allah kot finn servi lemo shirk. "Wa la yushriku fi hukmihi ahada." E fet an sort ki to pa met okenn asosie dan so lalwa. Si li'nn desid sa koumsa, pa amenn enn kiksoz andeor. Pa amenn enn kiksoz andeor. Pou nou konpran li, nou get dan ki soura nou ete. Dan soura 18, soura Kahf. Alhamdulillah, nou'nn konpran li. Non, konpran li enn tigit pli bien. Se kan mo get lafin soura Kahf, ayat 110, kan Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Qul innama ana basharun mithlukum yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahid, faman kana yarju liqa'a rabbi." Selwi ki dezir pou zwenn so Rab, "falya'mal amalan saliha." Ki li fer bann bonn aksion, "wa la yushriku bi ibadati rabbihi ahada." Sa ayat la, alhamdulillah, nou konn li. Pa met okenn asosie dan ibadat Allah. Sa mo'nn konpran li. Be sa ki vinn avan la, kifer mo pa'nn konpran li, li? Sa ki vinn avan la, isi, Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, "Wa la yushriku fi hukmihi ahada." Pa met shirk dan so lalwa. E isi, ayat 110, Allah subhanahu wa ta'ala terminn ayat la par li dir, "E pa met shirk dan so ibada." Vedir le de shirk, wi, non? Nou pran enn lexanp pou nou pli konpran li, ser frer, ser. Lalwa Allah subhanahu wa ta'ala, dayer li vinn avek nou dan kelke minit, se ki li'nn fini determinn sa ki nou apel bann mahram. Bann mahram vedir mwa, antan ki enn misie, kouma mo finn pran nesans, ena set kategori madam ki vinn haram pou mwa, mo pa gagn drwa marye avek zot, mo gagn drwa res tousel avek zot, mo gagn drwa fer enn vwayaz avek zot. Plis, apartir de, apre sa set kategori la, ena bann ki vinn par laletman, ena ki vinn par nika. Ayat la, li pran 23, 24 dan soura 4, soura Nisa, li terminn lamem. Sa se lalwa Allah. Kot enn dimoun li kapav met asosie ladan, nou kapav trouv li lwin, be pa shirk sa, nou pa pe koz konsernan shirk. Sa shirk ki nou pe panse dan ibadat la. Me shirk, se vini, nou pran enn lot lalwa, nou met ansam. Seki ete, kan nou pe dir bay la, nou pe dir li koumsa, be sa de la. Li dir, sa so kouzin, ha, depi tipti zot inn grandi ansam, koumadir frer, ser. Me ki nou kapav fer? Mem zot inn grandi ansam, li so kouzin. Mil ou pou dir mwa, zot inn bwar dan mem bibron, zot inn res dan mem ber, li pou res so kouzin, inposib pou li vinn so mahram. Sa tou. Kouma pou konpran sa? Kan mo'nn kone ki, ofet, Allah subhanahu wa ta'ala, dan ayat 26, dan soura 18, soura Kahf, li'nn dir mwa pa met okenn asosie dan so lalwa. Pa al pran mo lespri, pa al pran mo sosiete, pa al pran mo kiltir, mo vini, mo met li dan lalwa Allah. Mo pou may momem. Mo pou maye pli devan. Se pou sa, kouma nou dir, ser frer, ser, letan nou pou gete, ofet, li pou dir ou, be sa so kouzin sa, depi tipti, be, to finn dir mwa li so kouzin. Lefe ki so kouzin, Allah subhanahu wa ta'ala pa'nn sit li dan sa lalis la. Donk, ki pou bizin fer? Be, eski mo'nn resi konpran li? Ser frer, ser, se dan sa fason la ki Allah subhanahu wa ta'ala, apartir de sa lexanp la, pran tou bann lezot lexanp. Mazinn tou bann lalwa, sa ki pou nou, sa ki pou nou. Bliye lezot, pran sa ki pou nou. Bann lalwa, bann sitiasion ki ariv nou dan nou lavi toulezour, avan ki nou rod sime sorti, avan ki nou rod fer letour, be kone si Allah subhanahu wa ta'ala inn fini fer mwa konn ki sa kiksoz la li koumsa. Si Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn fini fer mwa konn ki sa kiksoz la li koumsa, be ou pou fatig ou pou al fer letour. Se sa ki Allah subhanahu wa ta'ala pe met li kler, pa met asosie dan so bann lalwa. Vedir pa al rod lezot lalwa, ou vini, ou melanz li ansam avek lalwa Allah, exsepte ou pe tom dan enn de bann interdiksion ki ena dan sa din la. Ser frer, ser, nou kontigne. Kan enn personn pe aksepte Allah subhanahu wa ta'ala so bann lalwa, al-hukmu lillah. Kan enn personn, o fon de limem, li kone, kan li pe dir devan Allah, to pou rann mwa sa, oubien zour Qiyama, mo pou regagn li. Vedir li pe rekonet ki, ofet, zour Qiyama pou ena enn pli gran ziz, wi, non? Pou ena enn ziz ki pou vini avek tou zistis. Pou ena enn ziz ki pou vini pou met tou bann haq dan so plas, pou donn sa ki bizin so drwa. Be kan sa dimoun la pe aksepte Allah subhanahu wa ta'ala kom Al-Hakim, kom enn ziz, ser frer, ser, sa li anglob tou bann lezot nom e bann lezot kalite d'Allah. Pou nou pli konpran li, nou pou gete. Kan mo pe koz avek enn dimoun, mo dir li koumsa, zour Qiyama, Allah inn tann twa, zour Qiyama, Allah pou repoz twa kestion la. An dot mo, mo pe aksepte Allah tande, wi, non? Oubien kan mo pe koz avek li, mo pe dir li koumsa, get bien, Allah pe trouv twa selman. To pa pe rod donn mwa sa, zour Qiyama, to pou bizin rann mwa, pou ena enn zour to bizin rann mwa. Vedir mo pe aksepte Allah inn trouv aksion la, wi, non? Parey koumsa mem, ser frer, ser, kan mo pe dir, be, les li, Allah kone selman ki li'nn fer. Mo pe aksepte Allah konn tou kiksoz, wi, non? Letan mo koumans get tou bann nom ki nou finn pran, ser frer, ser, letan nou get bann nom ki nou deza kone konsernan Allah subhanahu wa ta'ala, be letan nou pran tou sa bann nom la, nou met ansam, exsepte nou pa pe trouv ki kan nou pe dir Al-Hakim, Al-Hakim, le vrai juge, nou pe aksepte ki Allah ena sa bann lezot kalite la? Ou dan enn lot fason, kan nou pe dir, Allah pou poz twa kestion zour Qiyama, nou pe aksepte Allah koze, wi, non? Get natir enn dimoun. Kan li pe rekonet Allah subhanahu wa ta'ala, enn parmi so bann nom, enn parmi so bann kalite, bann lezot la pe ansene otomatikman, wi, non? Otomatik, san ki li pe rann li kont limem. San ki li pe rann li kont limem, kan nou pe dir dimoun la, Allah pou poz twa kestion zour Qiyama, to krwar to pou sape? Be, vedir to pe aksepte Allah koze alor. E koumsa mem, ser frer, ser, nou pe trouv ki kan enn kikenn li rekonet Allah subhanahu wa ta'ala antan ki le vrai juge, pou ena bann lezot kalite, san ki limem lapersonn li pe pran konsians, ki exsepte, li pe aksepte sa bann lezot kalite la pou sa Kreater la. Allah subhanahu wa ta'ala, so zizman, ser frer, ser, li fer li kouma li, li oule. Wi. Li fer li kouma li, li oule. Gramatin, mo'nn leve fajar, mo anform. Alhamdulillah, mo'nn bien dormi. Azan done, mo fer mo de rakat fajar. Mo rant dan masjid, mo fer de rakat fajar. Santi mwa kouma, wallah, mo anvi fer ankor namaz. Be to atann soley leve selman. Non, mo anvi fer. Wi, to atann soley leve. Allah ki'nn oule li koumsa. Ou dir, wi, le profet, wi, le profet se le mesaze d'Allah sallallahu alayhi wa sallam. Li, li finn amenn lalwa pou explik bann lalwa ki Allah finn mete. Me kisannla finn inplant sa bann lalwa la? Se twa, o Allah. An dot mo, li le Kreater, li finn met li kouma li, li oule. Se pa mwa azordi ki pe dir sa, ser frer. Me se dan soura 5, soura Al-Maida, ayat nimero 1, kan Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, "Ya ayyuhalladhina amanu awfu bil uqud." O bann ki ena iman, bann pak, bann langazman ki zot finn pran, respekte. "Uhillat lakum bahimatul an'am." Finn fer halal pou zot bann bahimatul an'am. Bahimatul an'am, se bann zanimo ki nou gagn drwa koupe pou kourbani. Allah subhanahu wa ta'ala kontigne, li dir, "Illa ma yutla alaykum ghayru muhillis saydi wa antum hurum." Exsepte bann zanimo ki finn et koupe, vedir finn et sase, kan zot dan leta ihram. Me se lafin ayat la, Allah subhanahu wa ta'ala ki dir, "Inna Allaha yahkumu ma yurid." Allah, li amenn lalwa, li fer zizman kouma li, li oule. Kouma li, li oule. Kisannla pou kapav objekte? Kisannla pou kapav rebel? O Allah, apre Magrib, apre Esha, tou dimoun dine sa ler la, to met Esha kat rakat. Fajar gramatin, to met zis de. Me pena nanye ladan. Kisannla pa dakor? Ki fer? Parski Allah ki nou le li koumsa. E koumsa mem, ser frer, ser, kouma nou finn dir, parski nou pa pou kapav sit tou lalwa, me pran li koumsa, tou lalwa ki vinn avek nou, avan ki nou al diskit lor lalwa la, nou dir noumem, Allah inn oule, inn met sa koumsa, me mo pa pou kapav fer nanye. Mo pa pou kapav fer nanye. E get kouma li met li kler dan soura 13, soura Ra'd, kan Allah subhanahu wa ta'ala dir, ayat 41, "Wallahu yahkumu la mu'aqqiba li hukmih." Sa kiksoz ki li finn fer halal, ki li finn fer haram, sa bann obligasion, sa bann interdiksion ki li finn mete la, Allah dir, "Wallahu yahkumu", Allah li met enn zizman, li met enn lalwa. "La mu'aqqiba li hukmih", pena personn kapav ranvers sa lalwa la. Li, li nou le li koumsa. Nou pran lexanp, ser frer, ser, lalwa hijab. Lalwa Lislam. Non, se lalwa Allah. Non, me ki diferans li fer? Ki diferans li fer? Lalwa Lislam, se kouma li vinn depi Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Lalwa Allah, li pli vas, li pran depi Adam alayhi salam, li vini. Wi, lalwa Lislam, se lalwa Allah. Me selman, lalwa Lislam, li efas bann lalwa ki ena avan. Nou, nou swiv Lislam, lalwa Allah. Me selman kan nou pe dir lalwa Allah, se lalwa ki Allah subhanahu wa ta'ala finn koumans vini depi Adam alayhi salam pou vinn ziska zordi, ki pou kontigne ziska zour Qiyama. Nou pran lalwa hijab, kan nou pe dir hijab, se pa enn tifi ki ena iman, ki bien konpran din, li pe fer zefor, se pa li ki met sa. Nou dir bien, se pa li. Se enn lalwa ki zot tou bizin mete sa. Nou pe koz lalwa la zeneral. Se pou sa ki, ofet, kan nou get, ant braket, nou dir, bann maser dan legliz, ki zot mete? Kan nou get Lavierz Mari, ki li mete? Kan nou gete, ofet, ki pe arive? Se enn lalwa ki ti deza site dan bann liv oparavan. Bann la deza kone, ha. Enn fi, enn madam, li bizin kouver li dan sa fason la. Li bizin kouver so seve. Se lalwa Allah, sa. Me selman azordi, nou pou trouv ki ena vini rebel kont sa lalwa la. Zot rebel. Foulwar, lot, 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 pa aksepte. Ok. To pa aksepte. Lalwa la, kisannla ki mete? Se Allah. Answit, ki li dir nou dan soura 13, soura Ra'd, ayat 41, "La mu'aqqiba li hukmih." Personn pa pou kapav rebel ek sa lalwa la. Personn pa pou kapav. Kone ki li fer? Li fini fer nou kone dan Souratul Baqara, "Inna Allaha la yastahyi an yadriba mathalan ma ba'udatan fama fawqaha." Allah subhanahu wa ta'ala, li pa onte pou donn lexanp mem enn moustik. Get dan Soura Baqara kot li finn dir sa. Ser frer, ser, si nou retourn kelke zane de sela, Allah subhanahu wa ta'ala fer enn maladi fane dan sa pei la, ki enn moustik amenn li. Letan nou get lafi, ladam, kouma li abiye? Li kouver ziska la. Li kouver ziska la, zis so figir deor, li anvlope, likou tou anvlope. Me ki'nn ariv twa? Ki'nn ariv twa? Enn moustik ki Allah inn site kom lexanp, li vini, li fer twa obeir Allah, mem to pa oule. Get lalwa Allah. Get lalwa Allah subhanahu wa ta'ala. Oubien dan enn lot fason, kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, dan hadith Abu Hurairah radiyallahu anhu, kan li fer nou kone ki sa profet la, kan li leve, premie kiksoz ki li fer, wi, li lir dua, me aksion, premie kiksoz ki li fer, li lav so lame avan. Li lav so lame avan, answit li tous bann kiksoz. Si sa profet la, so lavi, li koumans par sa aksion la, lav so lame. Nou panse enn azar sa? Oubien bizin ena kiksoz ladan? Answit, kan nou get enn kikenn kan pe fer wazou, konbien fwa so lame pe lave? Kan li pran delo met dan so labous, lame la pe remouye, met dan nene, li lav so figir, li pe lav so lebra, lame la pe res mouye, wi non? Lame la pe lave, wi non? Allah subhanahu wa ta'ala fer enn malad vini ki, ofet, bann la dir, pa donn lame e lav lame souvan. Subhanallah. Aster to vinn dir nou sa, ki kan tandi ki enn selwi ki pe fer wazou, konbien fwa so lame pe lave? Komie fwa so lame pe lave? Ofet, ki'nn arive, ser frer? Bannla pe soumet a lalwa Allah, wi, non? La muaqqiba li hukmih. Pena personn pou kapav rebel avek sa lalwa la. Se sa ki Allah subhanahu wa ta'ala, ser frer, ser, ki dan soura 5, soura Al-Maida, ayat nimero 1, li pe dir, "Wallahu yahkumu ma yurid." Li, Allah subhanahu wa ta'ala, li port zizman, li amenn lalwa kouma li, li oule. E answit, dan soura 13, soura Ra'd, li dir nou koumsa, pena personn pou kapav debout kont sa lalwa la. Ser frer, ser, nou pran li enn saz. Li apel enn saz. Parfwa, ou trouve ena dimoun vini, li sit bann proverb avek ou, li dir sa, enn parol ena boukou sazes ladan. Li vre, kapav. Letan ou reflesi lor la, ou get bann aksion ki pran, celui qui sème le vent récolte la tempête, sa la, wi, vremem li move, get azordi so bann zanfan, kouma pe fer avek li. To pe etone avek parol enn personn parey kouma twa. Ser frer, ser, Allah subhanahu wa ta'ala, parmi so bann nom, ena le nom Al-Hakim. E Al-Hakim, dan so signifikasion, se enn selwi ki ena hikma, sazes. Me kisannla pli gran saz ki ena alor? Kisannla pli gran saz ki ena? Allah subhanahu wa ta'ala dan soura Hud, soura 11, ayat nimero 1, li dir, Alif Lam Ra. Kitabun uhkimat ayatuhu. Sa liv ki so bann ayat ena bann lalwa ladan. Thumma fussilat. Answit, li finn et detaye, li finn et prezante an detay devan nou. Min ladun. Depi kisannla? Min ladun hakimin khabir. Depi enn saz. Me ki pli gran saz alor? Ki pli gran saz ki selwi ki finn kre lasazes, ser frer? Eski mo'nn resi konpran sa? Mo pe al rod bann gran, gran proverb. Be si sak semenn mo pran enn proverb dan Koran, vedir mo pran enn ayat. Dan 40 an, mo'nn memoriz Koran la. Dan 40 an, mo'nn memoriz Koran la net. Si sak semenn mo pran enn aya, mo pe imazinn mwa? Mo pe imazinn mwa, ser frer, mo pe aprann parol enn saz. Si mo dir enn kikenn koumsa, mo pe pran parol enn saz, la li koumans reflesi, atann, mo dir, atann, to pe pran liv entel, to pe pran, kisannla to pe al dir mwa, to pe al pran insan. Me ofet, kan mo pe pran parol enn saz, se mo pe pran parol pli gran saz ki ena, se Allah subhanahu wa ta'ala. Se pou sa, ser frer, ser, kan nou get deskripsion ki Allah subhanahu wa ta'ala amene aster pou Koran. Si enn saz kan li koze, so bann parol ki pou ete? Parol ranpli de sazes. Be kan nou pran tou so parol ranpli de sazes, nou pran enn liv kwa? Enn liv ranpli de sazes. Get kouma li explik nou sa. Alif Lam Mim, tilka ayatul kitabil hakim. Li sinp pou nou konpran li, aster parol Allah. Kifer? Parski nou rekonet ki Allah subhanahu wa ta'ala le saz. Donk, enn saz kan pou koze, so parol se zis bann sazes. Be Koran ki ete alor? Se enn liv ki ena boukou de sazes ladan, wi, non? Ser frer, ser, mo pe konpran ki mo pe dir la, enn liv ranpli de sazes. Vedir kan mo met an pratik sa ki'nn dir mwa azordi, vreman mo trouv fri la devan, wi, non? Se sa ki apel enn saz. Kan enn gran dimoun vinn avek mwa, dir mwa, pa fer sa, pa fer sa. Ou ankor zenn, pa fer sa. Letan mo gete, abe, li ena rezon. Bann dimoun, be wi, enn gran dimoun sa, li ena boukou sazes. Konbien tan li kapav vinn viv? 70 an, li gagn sa kantite sazes la, be mwa, mo Kreater, touletan li ti la. Ki kalite plis sazes li pou ena? Allah subhanahu wa ta'ala, touletan li ti la, ser frer. Ki kalite plis sazes li pou ena? Get ankor parey koumsa, mem dan soura Yasin. Alhamdulillah, pli fasil pou nou gagn li. Yasin wal Qur'anil Hakim. Par sa Koran ki saz la. Par sa Koran ki Hakim la. Pourtan, konbien zour mo pe lir Yasin? Me selman, eski vreman mo pe resi konpran, mo pe pran enn parol ki saz depi enn sa, vedir enn parol de sazes sa? E bann lexanp ki nou abitie amene, ser frer, ser, se kan ou get mwa, avek laz, mo koumans santi enn ti douler dan lestoma, et cetera. Kan inn al fer X-ray, inn trouve larter inn bouse. Kan inn fini fer dilatasion, inn fini tou, inn dir mwa koumsa, bon, bizin pran inpe kont aster. Gramatin, bizin lev boner, fer lexersis. Avan Al Wasl ariv Saint-Mars, mo fini lot Saint-Mars, mwa. Mo deza pe fer tawaf laba. Li bon parski mo lasante la. Me selman letan mo asize, mo reflesi, la kouma mo pe resi leve boner. E pourtan, Allah subhanahu wa ta'ala, depi kan inn dir mwa leve fajar? Konbien tan? Konbien tan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn met linportans lor sa namaz la? Konbien fwa muazzin pe dir, "As-salatu khayrun minan nawm, hayya alal falah, vinn ver to sikse"? Fodre enn kardiolog vini dir mwa koumsa, ou bizin lev boner. Mo lev pli boner ki muazzin aster. Kisannla mo'nn al pran kom vre saz alor? Mo'nn al pran kardiolog. Ki ofet, si mo ti konpran Allah subhanahu wa ta'ala so parol ranpli de sazes, an dot mo, sa ki li pe dir mwa azordi dan sa Koran la, ser frer, ser, exakteman, pou ena zis mo dibien ladan, wi, non? Exsepte pou ena mo dibien ladan. Exsepte pou ena mo dibien ladan. Ser frer, ser, nou kontign par nou dir, pou enn selwi ki ena iman, li bon nou kone ki tou nou lalwa, li bizin de sa ki Allah subhanahu wa ta'ala finn mete. Wi. Tou nou lalwa, li bizin dan sa fason la, vedir dapre nou kapasite. Kan nou ena pou port enn zizman, kan nou ena pou pran enn desizion, nou get li depi sa ki Allah subhanahu wa ta'ala finn dir. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan li pe koz avek bann ki alantour de li dan soura 5, soura Al-Maida, ayat nimero 50, li dir, "Afa hukmal jahiliyyati yabghoun?" Eski zot pe rod lalwa bann jahil, bann ignoran? Jahil isi pa pe refer a lepok avan Lislam. Jahil isi pe refer a insan. Konbien kiksoz nou pa kone, ser frer? Konbien kiksoz nou pa kone? Ofet, enn dimoun, nivo ki li ete, pli boukou kiksoz li pa kone ki li kone. E li mor koumsa. Wi. Pli boukou kiksoz li pa kone ki li kone. Ser frer, ser, nou kontign par nou dir, isi Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, eski bann lalwa jahil ki to pe pran? Wa man ahsanu minallahi hukma. Kisannla kapav meyer ki Allah konsernan bann lalwa? Liqawmin yuqinun, pou bann ki ena sertitid. Get sa kondision la ki vini alor. Vedir si mo ena sertitid ki ofet, kan mo pe met lalwa Allah an pratik pou ena mo dibien ladan, ser frer, ser, mo pou trouv dibien dan lalwa Allah. Mo pou trouv dibien dan lalwa Allah. Nou dir bien, isi kan nou pe koz lalwa, nou pran li lor tou bann lord ki nou'nn gagne, lor tou bann interdiksion ki finn interdi nou, sakenn personelman. E pa al pans li lor nivo enn leta. Ah, lalwa Allah vedir bizin koup pogne kan kokin. Sa li lwin avek nou sa. Pran bann lalwa dan nou lavi toulezour. Pran bann lalwa dan nou lavi toulezour. Konsernan nou namaz, konsernan bann interdiksion ki'nn dir nou pa fer, pran li sa bann lalwa la. Eski pou ena nou dibien kan nou met li an pratik, wi, non? San okenn dout, ser frer, ser, pou ena nou dibien. Nou kontign par nou dir, pou sa ki nou pou trouv boukou bann ayat ki terminn par sa non la, se bann ayat ki ena lalwa. Wi. Nou pou trouv tou bann ayat ki pe koz lor lalwa. Get par exanp dan soura 4, soura Nisa, "Yusikumullahu fi awladikum lizzakari mithlu hazzil unthayayn." Kan Allah subhanahu wa ta'ala pe dir nou, li konsey nou konsernan nou bann zanfan. Pou enn garson, li gagn de fwa sa ki enn tifi pou gagne. Ki nou pe koze la? Nou pe koz akida? Ki nou pe koze la? Nou pe koz listwar bann profet? Zot tou bizin, nou pe koz lalwa la, lalwa leritaz. Be get ayat la par ki termine alor. Ayat la par ki li termine, "Innallaha kana aliman hakima." Enn lalwa. Ser frer, ser, nou pran li. Avan ki nou al lor lot ayat la, pran li koumsa. Allah subhanahu wa ta'ala dir nou dan soura 4, soura Nisa, ayat 23, 24, se lexanp ki nou fek site. Ziska ler nou pa pe kone ayat la se kwa la. Me pran li, Allah subhanahu wa ta'ala pe koz pou lor lalwa mahram. Sa ki nou fek site. Hurrimat alaykum ummahatukum wa banatukum wa akhawatukum. Finn fer haram lor zot, zot mama, zot ser, zot bann tifi. Ki nou pe koze la, listwar bann profet? Non. Nou pe koz akida? Non. Nou pe koz lalwa. Lalwa, wi. Ki ayat? Ayat 23, 24, dan soura 4, soura Nisa. Lefet ki nou pe dir bann lalwa, san nou konn ayat la, ser frer, ser, nou poz enn kestion, par ki sa ayat la bizin termine alor? Nou fini kone. Alhamdulillah, nou fini kone ki ayat la li bizin terminn par sa non la, par le nom Hakim. Letan nou met ayat la net devan nou, get alafin, ayat 24. Sa ki pli pre avek mwa isi la, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Innallaha kana aliman hakima." Pourtan, enn ayat ki mo pa ti konn li, ser frer. Me selman lefet ki kan mo pe lir Koran, mo pe konpran, li pe koz lor signifika, li pe koz lor bann lalwa la. Sa pa haram, sa haram, sa haram, to pou terminn par Hakim pli devan twa. Efektivman, ayat la termine dan sa fason la, wi, non. Se pou sa, ser frer, ser, nou pou trouv tou bann lalwa ki vini dan Koran, dan soura 4, soura Nisa, ayat 92, "Wa ma kana li mu'minin an yaqtula mu'minan illa khata'a." Li pa permet pou enn krwayan ki li touy enn lot krwayan exsepte par erer. Se enn lalwa ki nou pe koze la, wi, non? Kan enn kikenn touy enn lot mizilman par erer, li ena pou donn diya, li ena pou donn, se enn lalwa, wi, non? Lefet ki mo pe konpran se enn lalwa, san ki mo kone dan ki soura li ete, san ki mo konn ki ayat li ete, lefet ki li pe koz lor enn lalwa, par ki li pou bizin termine, ser frer? Exsepte li bizin terminn par le nom Hakima. E letan mo get lafin ayat la, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Wa kana Allahu aliman حكيما. De la nou pou trouv dan Koran tou bann lalwa ki vini, tou bann lalwa ki vini, ser frer ser, Allah subhanahu wa ta'ala, dan Koran kan sit zot, li amenn sa nom la alafin. E parey koumsa mem, ser frer ser, e parey koumsa mem, Allah subhanahu wa ta'ala kan pe dir, "يؤتي الحكمة من يشاء", Allah subhanahu wa ta'ala, li donn lasazes sa ki li, li oule. Li donn lasazes sa ki li, li oule, li, Allah subhanahu wa ta'ala. Me selman le pwin inportan ladan, se kan li dir, "ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا." Selwi ki gagn lasazes, kone li gagn gran kiksoz. خيرا كثيرا. Khayr, nou trouve pena alif lam avek li. Vedir pa'nn definir kantite dibien li'nn gagne. كثيرا. E pa'nn definir kantite dibien. Aster finn amenn adjektif avek li, vedir kathir. Donk, ser frer ser, parmi bann dwa ki enn selwi ki ena iman, kan li pe fer, li dir, "O Allah, donn mwa lasazes." Parski enn fwa ki nou finn gagn lasazes, bliye laz de lasazes, se 40 an. Nou dir bien, pena nanye ki dir sa. Wi, Sulaiman alayhi salam, kan li ti fer sa dwa la, mo Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, me selman pou nou dir sa kiksoz la ki atas avek laz de 40 an, pena nanye ki dir sa. Donk, pou enn selwi ki ena iman, ser frer ser, nou kone parmi bann dwa ki nou demann Allah subhanahu wa ta'ala, "O Allah, to finn dir selwi ki gagn lasazes, sertennman li finn gagn boukou dibien. O Allah, nou pe demann twa."